Boti ni mobile ke balman hne excited nung ekdom tongthok jak. Ma oro kirima singsang tongkhau jagale pura. Kisik na dangte polasa. Wow. Hello motong phaisina batabo. Rang bese black hair na tabo khap khangja tongkhata. Mobile painele khushi si tongthok mani ha. Ma kepala sabe kosa tormani. Ngani phi mo sa di. Phi ko kusano. Bi phi ko mani nai ji tong ka. Kene. Kala. Ata thik tong ari bana. Ma oro kirima singsang tongkhau jagale pura. Kisik na dangte polasa. Bukan kalian hair cream rak forty fuba, bin hair cream ro sayman. Iko Himalaya se oh anti dandruff hair cream bin ya. Hei takalai kamu, wakfu aku. Salah bela shitera naik di sajong mana jai. Hai, cari kaham jo tono nam. Hai lam sebane blogger tak saya itu ke bajarap. Kolamani dugani phaye tui tu ko baye bazaro thangna hindong kisa o manai toyni bisalta manai bini mobile painani phone kangkai jongno kisa logidi phadin chauta gahan bagai mobile painani tabok thangna nai tong norok nai tong do ani blog sa sak ar thangai malani norok bai baksa ta mobile paika amaro phonok nai tong ni Kokborok ni phalai ka Boti ni mobile ke balman hne excited nung ekdom tongthok jak. Pakai, nama ni plan. Mana kau orang naik di sini? Hindi, bo jangan nana ba hindi. Sing tabuk mobile dukana sokpai kha mobile so dukana sokpai naithok jogui angkhe naimang tongsiu borokno video khaimang si tongsiu naithokmani pura rom na muchung sukhata akon akjak karpho hai omote naithok suka omorok mangni oro manghaing tongo omorok kisa kotor hingke ayang mak tham tongo sikon belai kheno naithogo oro hingke ang sound no off khaima rika tangre hingke o dukano gan choliwi tongo ta hingke ani background no music phaika hingke copyright phainai haini bagai ang over voice khaima rika ro hingke sound no off khai mobile katal niko unboxing khai tongo tabo Motorola mobile na kata emni to bisi kwbang damni na jiga 6000 7000 ni bisingo na khata gangke omoni dam hingke 6600 marikha Motorola mobile ko 4GB RAM ta hingkai bobai sajak tong ang sina mobile bai salai na sina hini hingkai yang khumate hingke tong soya mane bo hamjak thangata o mobile no naithok jagui tongkha hingkai tabuk iko khologui akonui nai tongo ta haino kisa use khaiman drop choliman drop rok batai tamo sahay de bana oba hairok panchi belai si kaham haida hangke angmo naithokjak ha mobile no belai kheno tabo hangke rang ri nai do rang bese black hair na tabo khap khangja tongkhata mobile bo to nana ni musungo hangke yang rang khai dinan chele tongkhata yai mobile painele khushi si tongthok mani ha bo mobile mana mani ne ma kepala sabe kosa tormani nungna nan de selaye tangan no sopai lai drop mobile pai bagi iko mukhian chulani bagai apel khai tampai ki hika iko 80 taka ni ngate mo hike ang mayo khupur rogo sana hini paite hika te egg roll kasa paite hike ani bagai ti 10 taka rang sakarana ko mayo khutanga mairok sabai kha mairok sabai ya konoi
다 moi sana da moi rok phunu jak liang mai sa phuru angka thai bungu sile hingke moi kambuk rok ruai tai tam ri soka sai malia gu dokta hingke tini phungni moi awandru hingke te kaisa hingke gang labai alu berman botita amswk mai sa khatini hingke tini bage ani blog amswk nong sinai te kaisa naroni thani koimung je subscribe khaya korok dakti ke subscribe khlai ribai jadi te video no chajagui tongkha hingke like kaisa reklang thangdi omo haike no ano choya kari puilan sim paithak jora norok ano logiri tongdi norokni log bwskangni blog rogo hain hai malai phinai norok bai hingke tini ni bagui ani blog amswk jora nong sinai hingke malai phinai bwskangni blog o tei je nai tongnai rok no paiphlai hambai maru o paithak jora no logiri tongma bagui malai phinai bwskang blog o.